tagadennoù dizehan ar Franked e tiwan ur gartenn nevez war harzoù marzioù Breizh. Distrujet eo Dol. E kornioù-bro Felger, Gwitreg ha Kastell-Briant e reer meneg deus parrezioù paouraet ha diskaret, eus kêriadennoù preizhet hag eus poblañsoù gwasket, hep esper netra. Ur gweledigezh a walleur eo o tigas mizer d'ar maezioù tro-dro. E krog ar Frañs da sevel un arme vicher. An deiz zo nevez hag diwar e bloavezhioù 1420. War an e oa dañjerus-tre evit, evit, evit Breizh. Duked deus klasket ober kement all. Nemet daou anzav n'o deus ket gellet lakaat kement a nerzh, kement a basianted, oa ket trawalc'h trawalc'h a mouniz, ha dreist-holl e oa bet drastet ar vro. Goude ren Yann Pemp marvet e 1442 e krog ur marevezh siouloc'h etre Breizh ha rouantelezh Bro-C'hall. War-lerc'h meur a ren berr gant duked marvet hep pennhêr ebet e teu Frañsez Daou e penn an dukelezh a-drugarez d'e eured gant Marc'harid a Vreizh. E 1459 e tilaosk Gwened evit staliañ al lez hag an amaezhiadurezh e Naoned. Ober a ra neuze eus ar c'hastell e annez pennañ ha kregiñ gant labourioù meur. N'eo nemet ul lec'h soudardel, se zo ivez ul lec'h plijus evit ar, aveit ar blijadur. Ça, ce zo un dra hag a zo a-bouez-tre aveit kastell Naoned just a-walc'h. Hag e oa un annez prins amañ, e oa a-bouez-tre, ha lâret eo bet hag e oa kastell Naoned ar c'hastell Chetan al Liger. Ma tuelet vez mat hein, gant ar c'hlinkadur ar fasadenn ha tout eo just a-walc'h lec'h aveit diskouez galloud an dud Breizh. Frañsez Daou n'eo ket karet gant an dud, kelc'hiadeg ha keneiled estren d'an dukelezh. Lakaat a reont anezhañ da gemer divizoù politikel kreñv o vont a-enep da noblañs Breizh. Da skouer o klask dimi e verc'h Anna, pevar bloaz dezhi d'ar mare-se, gant priñs pennhêr Bro-Saoz, pe c'hoagañ krouidigezh Breujoù Breizh e 1485, hag a-bouez kalz war arc'hant un dukelezh a oa gwan c'hoazh goude brezel Kant Vloaz. E oa aotrouniezh Breizh, lod ne oant ket, ne oant ket plijet gant an dud a oa tro-dro d'an duk d'ar mare-se, ha neuze o deus goulennet digant roue Bro-C'hall dont da sikour evit, evit lakaat an dud-se da, da vont kuit. Neuze o deus skrivet un emglev amañ, 60 aotrouniezh o deus sinet an emglev Kastell-Briant. An dug Loeiz a Orleañs ha keneiled zo da Frañsez Daou a glask repu e Naoned goude o emsavadeg a-enep rouantelezh Bro-C'hall. Sinourien emglev Kastell-Briant a asant neuze ma teufe soudarded Frañs en dukelezh gant amdivizoù zo. Ne deuje e Breizh nemet 400 goaf ha 4000 den war droad. Ne vije lakaet seziz ebet war gêr, kastell na greñvlec'h ebet ha ne gemerfe e dud netra hep paeañ. Pa vije aet an dug a Orleañs hag ar re all kuit eus Breizh e tlee ar roue lakaat e dud da vont kuit ivez. Da c'houde eo deut roue Bro-C'hall 'ba Breizh met n'eus ket doujet ouzh an traoù a zo a oa bet sinet. Neuze Françoise de Dinan a oa itronez Kastell-Briant a zo deuet en-dro deus tu, tu an dug. Eo bet taget ar c'hastell gant, gant, gant arme Bro-C'hall e Meurzh 1488. Arme Bro-C'hall e-barzh ar c'hastell dre un tour a zo bet digoret gant kanonioù ha tout. N'eo ket bet distrujet ar c'hastell a-bezh, met distrujet eo bet tammoù deus ar c'hastell evit ma ne servije ket ken evit ober ar brezel. Ar Franked ne guzhont ket o c'hoant da liammañ an dukelezh ouzh ar rouantelezh. Sankañ a ra o soudarded el linenn frailh hag aloubiñ a reont Breizh. Ur santimant a zisurentez a red dre-holl ha war roudoù an arme c'hall en em astenn arouezioù an drouziwezh. Goude Kastell-Briant diskaret ez eo bannlevioù Naoned a zo gwallgaset. Ar memes gweledigezh ha dristidigezh a gaver tro-dro da Witreg, Felger ha Roazhon, betek an emgann bras e Sant-Albin-an-Hiliber. Le plus conséquent à Saint-Aubin-du-Cormier est le, la grande heure C de 1488. Pour les 500 ans d'âge de la grande heure C, un mémorial fut chômé sur la lande et tous les ans, le 28 de juillet, une commémoration a lieu corps à cette heure. Les esprits sont encore bas marqueux, rapport que des consorteries sont là pour garder la mémoire de cette grande bataille. Vous partez les premiers et ensuite les serviteurs vous arrivez. Ok? Bon, on fait ça. Bep eil bloaz en em vod an annezidi e-kerzh an arvest bras evit lidañ an emgann pouezus-se. Le duc de Bretagne rassemblit ses hommes, 11 500 hommes étaient là, 7 000 Bretons, 440 archers de l'île de Wight, 800 lansquenets, gascons et fiamands. Et du côté des Français, il y avait 15 000 hommes, avec des Napolitains, des Génois. Ce fut une bataille où toute l'Europe était là. Attendez! Épargnez un des Anglais, qu'il raconte sur son île maudite que la terre bretonne est désormais française. Ça fut une grande défaite pour la Bretagne. Il y a eu 7500 morts en un couple d'heures de temps, 6000 côté breton, 1500 côté français. Le duc de Bretagne se mourit. Sa fille Anne n'avait que 11 ans d'âge à ce temps-là. Et ce fut terrible pour les Bretons. Gant marv Frañsez Daou e paoueze lignez oazet an tiegezh Montfort. Dre se, da Anna e tle al lealded da ren war-lerc'h he zad.